Tikana ndengire ribaga eri ndakonia abantu baminto boirire buya mogusina atebete ng'a matukonsi tari mbuya, matukonsi tari mbura matuko tanya kobwekana kera rituko ngocha rire nayaye tanya kobwekana naki kiagerete rende omogusi agaikaransa agateba ng'a matukonsi tari mbura matukonsi tari mbuya tari mbura. Igo rituko buna nabo okonya gokia ngocha rire riacha nayaye nabo ogocha kwanyora ng'a aya gokire take koigwa ng'a nyare bosirire, gokire take koigwa ng'a nyarebe yaye naboka bori nyarebe na omorwaire bono naki kiagerete omogusi agateba ng'a matukonsi tari mbura matukonsi tari mbura, mbura yanya gotuma matukonsi goika yarakera ndire goika yaika engaki ere rikunda esiga obokendu bono naki eki omogusi aragete agateba ng'a kai matukonsi tari mbura tanya kobwekana bono gokonya gokora ebinto biago okonya komanya ng'a rituko ngocha rire nayaye binto bire gochi buna bokonya gokia mbiri gochi biaba buna biaba rero mambia tori komanya ng'iki kegocha igo bono okonya koebanga ase okonya gokora ebinto biago ebange manya ng'a matukonsi tari mbura, matukonsi tari mbura. Mbuya mono abagusi bamino.